media channel tonglan hampunan hambai marwa porok norok saimana je tinang oro media family karon kata mau norok 25 tarik simi obono je suno sini bagi jadi saya tongai project saya tongmane abon bisung tang tini final okong sana nih family nomor final kok sana family kangkai mia je suno thanawa je jorajak tongmane je 29 ni bisungo joto ne joto guardian ni joto student ni rang namanya abon joto no piro kerna nya abo sung mia clear khairba kemia enggak clear kaman bisungo hangobono sanamu jungo guardian no koja ko sijak pro ran clear thangka kun kiso te case test rogo tie thangya abon bagino sungbiya no already bank piro piro ba kya mungkin sarati brawo to ang tapuk mazra berjak dongka gabo to sotino ngate ang bekar boroba tel tam khanya kisi misa income khai jamana khanya চেষ্টা খাইকা abon tino admission ta khai jamana khanya কিন্তু khalai malia tui tinjon anoke khalai kang ya kamen bung tabo karo men sono kare engkang kai ses tak khalai kang onek buat কিন্তু malia bisingo guardian dok pekok sale lainnya borok sajak de tomone 29 no ran piro back khalai bai jingnya abo back khalai bai already full engkai o jaga wa kisa sanamu songa edisi sini edisi hapang ni kono yak kare o jaga wa anga thani no edisi hapang ni thani ang khoman ayo jeng ni thani ba ang khoma sanong ni thani ba je o samu khlaimani bolung ni thangka ang khai jamana ni ang chesta khlaika khai kono male ang ni ani no bolung ni thangka abuna ang garden no thani ba te osbo joto sini taku bukung thani ba ang khoma san o rangna thonka nang saisung do na ni rangna thani ke to astojona do ani ang ni personal no ngate ang ke to ani ba sei o je tamna ro samana sondang ko mini ang te kise je payment Obo to nukha kisa media opti onong ite nukha je sarsang tabok sini isi hapang borno je samani je norok admission kete sa jaga chung tangwe ring kete edisi hapang bo kisa bongno support khainai samani abon thani no ang koija oje ang to bul khlai abon ang anok homa khai redi abo mani go peno ang borno kasan sanang sumaje borgo ajaga no tisa admission ngai kore paisiti bus kang no ani bol angti oba hai jibono kono siddhanto sute naya te angma jibono te samugo khai to khai ang to nungna bo agi jipana sajak ani to total 8 jon ase je ani ke sutongmani kete jo kisa sarang payo ani jako gabon baga ang bemno back khai ka